Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kayabe la pu kaniting Santa Misa ring makatuking kayadwanan: Sarda San Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, para king kapasalamatan da, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Sarah May Lugtu, Villa Villarais and family, Nimpa Rosimo and family, Lourdes Garcia, Lee and family, Josie Dizon and family, Jose and Yoli Sarmiento and family, Lina Toledano and family, Lizzie Viray and family, Marilu Pasion and family, Mila Bucad and family, Vangie Canlas and family, Minerva Miranda and family, Early Estandarte and family, Odi Carlos and family, Salamat and Makasaet family, Marisa Roque and family, Andres Pangilinan and family, and the Lectors and Commentators Guild. Para karing mag-birthday, Samantha Cinco, Joanna Marie Messina, Nelia Samson, at para king ligtas dang pamaglakbe di Maureen Remedios Opaco, Marvin Rosen Opaco, at Mary Antoinette Makasaet. Para king espesyal a intensyones dari Mary Manette Pineda, Deacon Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma and family, Curvy Neil Garcia, Zenny Cagiat, Benedict Gerald Razon, Rolly and Eder, Rolin Ann and RJ, Filipina Maliwat and family, Serena and Patricia Foronda, Lori, Romel and Rashid Medina, Jerome and Patrice Mercado, Jill Kyla Liwanag Dizon, Chelsea Liwanag Fontillas, Ferby Bansil, Darren Mago, Jason Balagtas and family. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remio Pangan, Perry Deirit, Rose Tiglao, Clarita Duruelo, Irene Otencio, Pauline Deirit, Annalisa Osorio, Elaine de la Cruz, Milger and Antoinette Javier, Nora Miranda de Dote, Neil Tanhueco, Archimedes and Mary Joy Reyes, Filipina Maliwat and family, Maria Andrea Tatlong Hari, Calicia Joy Bungay, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal Espiritu, king familia nang Annie Rason, familia nang Antonio at Josefina Guevara, familia nang Alfredo Junior at Amelia Julian, familia nang Bert at Angie Bautista, familia nang Imelda at Clifford Ray Umali, familia nang Eusebio at Norma, at familia nang Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Walter, Ana Maureen, Amando Senior, Estela, Narciso, Maria Clarissa, Demetrio Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remio Senior, Victoriana, Rosa Angela, Elpidio, Florentino, Elizabeth, Soledad, Richard Jules, Sar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Melencio, Jacqueline, Reynor, Marilu, Crescencio, Monico, Eligio, Edgar, Apolidia, Monica, Simplicio, Lorenzo, Monico, Domingo, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mititipun tamu ban pagmasusyan ing katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie ning Ginu. King pamagbalik tamu karing ordinaryu tang pamibiebie, maralas e taya akakatagmu ing Apung Ginu, uling makasara tamu pamisip at mata. Kaniting pinandit bayu ta magumpisa kaniting misteryo, mawad tamung kapatawaran king Dios a mabie busal tamu. Magkumpisal ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala tamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, tumula ya sanang e mu nanu ing balayan mu, busal ning mibayu nang pamibiebie, ban ring sablang mipamatulan king pangasubli na, karela ning maligaya mung pamanampun, manaya lang mitmung kapanaligan ampong kapasalamatan, king aldo ning pamanyubling biebie, king kapupusan ning panaun. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Pengutnan na la ning pekapunding pari ring apostol. Ngana karela, "Maigpit da kayung tintuan king tuknang na kayung tuturu tungkul king lagyu ning taung iti. Lawan yu nung nanu ing kekayung depat. Kinalat yu na king mabilug a Jerusalem ing kekayung tuturu, at buri yu pang iparsala kekami ing pangamate na." Nganang mekibat Pedro at ding aliwang apostol, "Kailangan ing pamintuan mi ya ing Dios at aliwa ring tau. Ing Dios da ring kekatamung makatua, pepasublian neng mie i Jesus, kaybat yeng pinaku king krus. Tinas ne ning Dios king dane nang wanan, ban maging pamuntuk at talapagligtas da ring tau, ban kanita mika oportunidad lang makasisi ring Israelita at tanggap kapatawaran karing kasalanan da. Testigu kami tungkul kareting bage, at antimurin ing Espiritu Santo, ing regalung babie na ning Dios karing mapamintu keya." Tintuan da lang e na magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus, at layun da na lang binulus. Meko lang kitmuan tula ring apostol king arapan ning konsehu, uling ila meyakit lang karapat-dapat dumalan kaligaligan king lagyu nang Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu karing dalit. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Ulitan taya pu. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu pepaintulut ing tumula la king kakung kabiguan ding kanakung kalaban. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan. E mu ku inabe karing padulung na king kutkutan. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pagkanta yeng kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king lagyu nang banal. Saguli mu ing keyang mua, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sa, O Ginu, at malunus ka kanaku. Ginu, saupan mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kanakung pamagsalbat. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, mikametung kung pamipatilip, at dimdam ku ing siwala da ring dakal at laksa-laksang anghel. Makapadurut la king trono, karing apat a mabie lelangan, at karing makatua, ngarang magkantang masikan, Ing Korderong pete ra, karapat-dapat yang tanggap upaya, pibandian, kabiasnan, at sikanan, dangal, ligaya, at kapurian. At dimdam ku lang magkanta ring lelangan a atyu banua, king yatu, king lalam ning yatu, at ding atyu king dagat, ding sablang lelangan king mabilug a sikluban. King makalukluk king trono at king Kordero, miyabie ing dangal, ligaya, kapurian, at upaya, angga king kapilan pa man. Ngarang mekibat ding apat a mabie lelangan, Amen. At migsakab la ring makatua at simban de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, i Kristo sinubli neng mebie, ing Ginu ring sablang lelangan, pepakit yang pakalulu karing sablang balayan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu yang pepakit i Jesus karing alagad na king pampang ning dayat malat ning Tiberias. Pepakit ya king anti kaniting paralan. Abe-abe la ri Simon Pedro, Tomas ing mayayaus kambal, Natanael a tau Cana Galilea, ding anak nang Zebedeo, at ding adua pa karing alagad nang Jesus. Nganang sinabing Simon Pedro karela, "Manasan ku." Ngarang mekibat kang Simon, "Tuki kami keka." Nya meko la at sinake la king bangka. Dapot ala lang arakap nanu mangasan king kabukas a ita. Inyang saslag ne ing aldo, atyu i Jesus king pampang, dapot e re akilala ring alagad king yapin i Jesus. Ngana karela, "Anak, atin kayung ikwa?" Mekibat la, "Ala." Sinabi na karela, "Ibaldug ye ing lambat king dane nang wanan ning bangka at manikwa kayu." Bildug de ing lambat, at e re agyung isaka, uli na ning keraklan ding asan. Ngana ning alagad a pakamalan nang Jesus kang Pedro, "Ya ing Ginu." Panandam nang Simon Pedro king ya pala ing Ginu, sinulud na ing mala na uling lubas ya, at linuksu ya king danum. Dapot sinadsad lang makabangka king pampang ding aliwang alagad, at ing lambat a mitmung asan. E la masyadung malaut king pampang, manga dinalan mung yarda ing dayu ra. Kasaka ra king pampang, menakit lang uling a mibaba ya at asan a makaderang ampong tinape. Nganang Jesus karela, "Magdala kayu mapilan karing asan a yarakap yu." Inya sinake ya king bangka i Simon Pedro, at ginuyud ne papunta king pampang ing lambat a mitmung mangaragul a asan. Dinalan la at 53 e gana-gana. E ya mesira ing lambat agyang dakal la. Nganang Jesus karela, "Ume ko keti at magamusal kayu." Dapot alang metung man karela ing mengangas kinotang keya nung ninu ya, uling balu ra king ya ing Ginu. Linapit ya i Jesus at kinua ning tinape at binie ne karela. Antimurin ing asan. Iti ya ing katlung pamipakit nang Jesus karing alagad kaybat nang sinubling mebie. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ibaldug ye ing lambat king dane nang wanan ning bangka at manikwa kayu. Magrasyang aldo pu kekayu ngan. Happy Easter pu. Pota pu akalingwan yu, Easter pa. Anya ini pung pamamuge, paganaka ya kekatamu, e pa pu yari ing panaun ning Paskua. Katlu tamu pang Domingo, malaut-laut ya pa king panyatang ning Banal a Espiritu. Dapot balu ku, adua o atlung Domingo kaybat ning Easter Sunday, back to normal ta na ngan king bie tamu. Yari na kasi ing bakasyun, tinuknang na ing anggang prosesyun. Memagbalik no ring dakal, memagobra na la't gugusal. Ala nang turista, ala nang bisita, balang metung kekatamu, busy na la. Kalupa ta la naman ring alagad nang Jesus. Atlung Domingo na ing milabas, manibat king pangapaku na at pangamateng Jesus king krus. No choice la rening alagad. Inya back to work na la king karelang pigagap. Back to work na lang palagad-lagad. Mig-move on na la. Back to normal na ing eganagana. Ibat king kutkutan, migbalik na la king dayat malat. Ibat king Jerusalem a matas, linuslus na la king danuman ning Tiberias. They returned to the same boats, the same nets, the same waters, and the same work. Migbalik na la king sadya at ordinaryu rang pangabiayan. Aranasan da neng masakit a karanasan ning kagigisanan a yasan. Dapot king pamagbalik da king pamanasan at king maplas dang meging karanasan, kanita da ne man pasibayung atagmuan ing sinubling mebie a karelang kaluguran. Iti mu naman pu ing mayap a balita a daralan na kekatamu nining Domingo ngeni. Tutu ping mipapaganaka, king pamagbalik tamu king sadya at ordinaryu, king busal ding karanasang masakit at maplas, ing Ginu tutu ya pa muring mipapamalas. Atyu ya ing Apung Ginu, mabie ya. Indeed, we can always find Jesus in the daily, in the ordinary, and even in the empty. Ding alagad, balu ra, the end na ing kwentu nang Jesus karela. Bala ra, inyang mate ya ing Ginu, e ra ne akit pasibayu. Anya matamle la, ala lang gana, inya pati ing pamanasan da mebasyu la. Zero. Agyang ekspertu lang manasan, agyang metung mang malatingasan, ala lang ikwa. Dapot migkamali la, akalingwan da Easter pa pala. Atyu ya ing Ginu, kayabe re ding tau. Mabie ya ing Apung Ginu, maglakbe ya naman busal tamu, akalingwan da, rening alagad, agyang pala king masakit at ordinaryu, mabie ya ing Apung Ginu. Kapatad, siguradu ku, kalupa da pu rening alagad, agyang ikayu man, e wari memagbalik na kayu naman king sadya at ordinaryu, agyang ikayu, busy na kayung magobra king kanya-kanyang pamangabiayan yu. Agyang ikayu man, aranasan yu nang pasibayu ing masakit at maplas king aldo-aldong bie yu. Lupa ne naman ning ordinaryu at routinary. Dapot sumangid na nini, kapatad, e tamu sana kakalingwan. Easter pa. Anya iti paganaka ya, kapatad, agyang king ordinaryu, atyu ya at mabie ing Apung Ginu. Agyang king simpling aldo ning pamibie-bie tamu, akakatagmu taya ing Kristong sinubling mebie. Remember, even in the ordinary, even in the daily, and even in the empty, God is truly alive. Minsan pintalan na ku pu ning metung a kaluguran, malungkut ya, malua-lua ya, manandaman ya, malilitu ya king bie na. Saingsing, takut, duda, at samut-sari ing panandaman na. Ing gewa ku, liklukan ke, pekiramdaman ke king kwentu na. At kaybat nang mengamanu, kinomustan ke. Ngaku, o ngeni mong kaybat mung akwentu reni, nanu ing panandaman mu? How do you feel? Ngaku. Mekibat ya, mipasno ku pu, Among. Meyan pu ing lub ku, mebawas ing mabayat a bibitbitan ku. E naman talaga milako ing problema, pero at least mipasno ya. In his ordinary pains, in his emptiness, he felt Easter. Ini pung bunsu kung kapatad, aganaka ku, makatadwa inyang mag-take yang bar exams. Adwa mu na mangukdu, mibabagsak ya. Masakit para kaya, manandaman pati pamilya. Pero banuang 2022, for the third and last time, sinubuk ya. At salamat king Ginu, inyang lumwa la ring resulta, metung ya karing mipasar. Ngeni atlu neng banuang abugadu. In the midst of his fears and doubts, he felt Easter. Last week pu, mekumbira kung magnobena karin king Floridablanca. Karanon ku nang meko, uling malaut-laut ya. Obat di sana ku pa ning traffic king kabalenan. Uling inya pung May 1, magpiesta la, aba, atin lang street dancing king dalan. Pinyarado ngan ding dalan. Talagang e mu traffic, balamu parking lot ya ing dalan. Alang gagalo kareng saken. Anya, ing gewa ku, minaus ku ketang chapel, pepadakit kung single, mig-back ride ku. Mitauli kung 1.5 hours king misa, makarine. Itang dapat alas 5, megi ya rugung 6:30 ning bengi. Anya itang dapat good afternoon, good evening ne. Pero in the midst of it, in the midst of that feeling of frustration and hopelessness, I felt Easter. Bakit? Uling karas ku king pisamban, e la man mebawas ding tau, matyaga lang manaya, aba makatiman la pa, mag-greet la pa, at magpa-selfie la. Balamu alang milyari, balamu alang paring mitauling metung at kapit nang oras. Because of that, I felt Easter. King busal ning traffic, king ordinaryung pangalate, ikit ke ing Ginung mabie karing sasalpantaya king matyaga dang pamanenaya king pari da. Kaluguran kung kapatad, o ika kaya kapatad, what was your ordinary, what was your daily, what was your empty experience turned into Easter? Balu ku atin at balu ku dakal tamu mu namang karanasan kalupa na ning anti kaniti. The ordinary, the daily, the empty turned into Easter. Nanung karanasan mu? Itang mistulang ordinaryu, maplas, masakit at masakit, pangkaraniwan ya mu, pero penandaman me pa murin, mabie ya ing Apung Ginu busal tamu. Karening karanasan a reni, we thank the Lord for this ordinary, for this daily and empty Easter encounters. Uling patutu la pu reni kapatad, e na katamu lalakwan ning Ginu, uling agyang king mapait at ordinaryu, atyu ya pin, mabie ya busal tamu ing Dios a magligtas king tau. But in any case that you have not yet felt Easter or have not yet encountered the risen Christ, despair not. E ka malungkut, for truly Jesus is risen. Only He lingers around our daily, ordinary, and empty experience. Nung e mu pa ainkuentru ing karanasan a ini, do not lose hope. Ing panagkat ku kekayu, find Jesus and find your Easter, for indeed there is. Amen. Alleluia. Talakad ta pu. Ipasyag tamu pu ngeni ing kekatamung matibe kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo para karing sablang patutu keya, king karelang bie at apostolado, ngatang sumabi, sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ding apostol mu, menasan la kabukas at ala lang arakap. Papanatilian mu ing tetagan ding sabla mung apostol, ngening kasalukuyan a magobrang balamu wari alang bunga, inya ngaming manalangin. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, e ra ka akilala ring apostol. Maralas, e mi akakit ing atyu ka. Dinan mu kaming kamalayan, ing atyu kang kayabe mi, inya ngaming manalangin. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ngening kasalukuyan, ing lambat ning Santa Iglesia, kakat mu yang pasibayu karing taung ibat king mabilug a yatu. E mu paintulut ing magisi ya ing lambat, nune dinan mung lugal ding sabla, ipanalangin mi keka, O Ginu. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, anti mu rin ngening kasalukuyan, karing dakal a lugal, ding tubud mu, mibabalan lang e magsalita king lagyu mu. Pamintuan da ka sana ring kekang talapatutu, imbes na ring tau, at ipanaral deng alang takut ing kekang amanu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ring alagad mu, usigan da la naman ngening kasalukuyan. Yugsero king sukulan at labis panasakitan. Dinan mung tetagan maging tapat at mibata king karelang kasakitan, kambe ning tula, ipanalangin mi keka, O Ginu. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ding komunidad ming Kristiana, kayabe ning kabilugan a lelangan, at dana na ka sanang ligaya, dangal at kapurian, ipanalangin mi keka, O Ginu. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ding pamisa, ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin taya king Ginu. Sinubling mebie Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mayap ing atsu ka keting kayabe mu, ika ing kekaming sikanan at tula, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu para keng pamaginsensu. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la reting yayain na keka ning banal a kapulungan mung magsaya, ban ikaming dininan mung dalan king anti kaniting tula, kamtan mi ing alang anggang ligayang bubungan na ning pamanyubling mebie nang Kristo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Agyagan yang pepakit karing alagad na, kaybat nang pamanyubli nang mebie, at mitas ya banua king arapan ning panimanman da, ban kanita papalyarian na kaming mirakayanan king kadiosan na. Inya maglapo king tula't daralan na niting Paskua, ding sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampong anghel ning banua, daralit da king ligaya mu alang tuknang ngaming kakanta. King lagyu ning Ginu, Hosanna, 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 king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampan na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a balayan mu, ban kanita manibat king kayaslang ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya king kaligaya ning kekang lagyu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami, ban pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang bengi mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at Mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri. Dinawang ne iti karing keyang disipulos at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie kekami. Amen. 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 Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pamanyubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalaman mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, ing mikatmuan kami king Banal Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligaya mung martir, kambe nang San Judas Tadeo at San Fernando, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan, kasopan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a balayan mu, a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, kang Among Pete ing kekaming kura paroko, ding sablang obispo, pari, relihiyoso at magpari, at ding sablang susuyu king banal a balayan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la ngan, mangatipunan, ding sablang anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming mengubie, lalung-lalu na i Pope Francis, at ding sablang keka mematula ampong memunna keti yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu kawangis nang Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sa babalikdan ding pamikasala mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, layun meng pamayapan ampong pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. By the means of this body and blood of Jesus Christ, bring eternal life to those who receive it. Lord Jesus, with faith and love and mercy, I eat your body and drink your blood, making me no condemnation, but health of mind and body. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, lingusan meng mitmung lugud ining balayan mu, at ding sablang birian mung mibayu sikanan kareting banal a misteryo. Pagkaluban mu la sanang mipaligayan alang kapupusan, king panyatang ning pamanyubling mebie, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu, manigap pu king bendisyun ning Dios. O maganakang Ibpa mi, ilapit mu la ring sablang tau keka, king kapamilatan ning pakalulu mu, at gawan mu lang mapamintu kapilan man karing kautusan mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa, meyari ne, ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.